15 krónu afsláttur af lítranum með N1 kortinu í 10. hvert skipti sem hún dæ. Og að sjálfsögðu sjálfkrafa 2 punktar að auki. N1, alltaf til staðar. Glódís, hvernig stemningin í hópnum? Bara ótrúlega góð og við erum búin að vera núna saman nokkra daga og erum bara undirbúið okkur undir þetta verkefni núna á 15. Þannig að það bara spennandi. Nú verðið með nýtt leikkerfi, getur aðeins lýst því? Og... Já, við ætlum að spila 3-4-3 sem að hentar okkur ótrúlega vel. Við erum verið með fullt af mönnum í sókninni og sem að við þurfum að halda, þurfum að skora og svo erum við líka með góða vörn tilbaka, góða passíf tilbaka með sagt, 5 leikmenn tilbaka vanlega þegar við erum að sækja þannig að það verður spennandi. Hvað myndir þið að vera, ber helst að varast gegn írska liðinu? Þar eru góðir í föstum leikatriðum og taka til dæmis ótrúlega löng innköst sem að við höfum ekki þurft að berjast áður eða allan ekki ég held ég með landsliðinu þannig að við þurfum að finna út af því hvernig við verðast í og svo eru það bara harðar fyrir, fastar fyrir þannig að hendur okkur vel þannig að við þurfum að vera top of our game til að vinna hennar leik. Akkurat. Ertu með eitthvað svona fasta rútinu fyrir hvern leik? Ég persónulega bara. Nei, svo sem ekki. En ég verð að liggja alltaf í rúminu í hálftíma og bara svona hugsa. Ég veit ekki hvað það telst sem rútína, en minnst það mjög þægilegt. Búin að rétta á hann ég fer út í leikinn.